meie elu tõukumised ja tõmbumised. Mida me nii kõvasti tõmbame enda poole ja ülistame just kui kõrgemaks kui kõrgeim plaan, mis välistab hoopis selle meie nii jõudmise. Või siis me hakkame midagi niivõrd tõukama, et me hakkame elus teatud inimesi, olukordi, sündmuseid, toiminguid, tegevusi, emotsioone lausa vältima. Nii kõvasti vältima, kuni see toob ka meile kohale kaose. Tänane saade siis tõmbumisest, tõukumistest kuni vältimisteni välja. Ja nende äärmuslikud versioonid. Te vaatate saadet Mehed, naised ja maailm. Mina olen Mailis Laanemäe. Selleks, et midagi tõmmata ja selleks, et midagi tõugata, sul peab olema antud temaatika suhtes mingi jutustatav lugu. Et see on nii hea, et ma pean selle saama, seega ma hakkan seda enda ellu soovima, ehk tõmbama, või et see on nii paha ja kole ja vastik ja rõve ja see tähendab ju... Kindlasti see tähendab midagi niivõrd paha mulle mu perekonnale ja see tähendab ju haigust ja surma ja valu ja kannatusi ja ängi ja mida iganes. Ehk siis ma hakkan seda tõukama endast eemale ja kuni vältimisteni välja. No selle koha pealt on paslik tuua näide. Näiteks hambaarsti juures käimine. Te saate ju aru, millele ma vihjan. Kui teie lapsepõlves või üksta puha on, noh, võib-olla ka täiskasvanud eas, on hambaarstiga seotud trauma, siis terve ülejäänud elu sa hakkad seda vältima. Ja sa kuidagi ei saa sinna mindud ja seda aega pandud ja sa muudku kannatad ja pole veel hullu ja muudku võtad neid valuvaigisteid ja teed mida iganes, aga ta on veel liiga kallis on ka ja mul ei ole selle jaoks raha ja siis need järjekorrad on ju mitme kuu pikkused ja ühesõnaga sul on vältimisele lausa noh, terve selline... selgituste rada välja pakkuda, miks sa ei jõua hambaarsti juurde. Tegelikult on tegu traumaga ja sa ei ole traumast veel läbi läinud ja seda ületanud. Sul on endiselt valu ees, hambaarsti ees hirm ja sellest tuleb läbi minna, seda tuleb tunnistada. Ja mul on hambaarsti hirm ja ma kardan valu ja hambaarstiga... Kõige lähedasem järgmine trauma, mis seal kokku puutub, on ju sinu enese rahatraumad. Ehk siis ta on nii kallis, et keegi ei jaksa ühtegi ammastki kinni osta ega maksta ega endale lubada justkui. Hambaarsti traumast lähme sinu rahatraumadeni. Millist lugu sa jutustad endale rahast? Kas see on nagu miski, mida sul kindlasti nagu ei ole, sest et sa tuled juba vaesest perekonnast ja sa ei ole kunagi näinud suuri rahasid ja sa ei oskagi sellega üldse ringi käia ja sest et sul ei ole vastavad raha haridusliku, majandusliku õpetega, mitte midagi taolist, seega sul on mingi lugu selle rahaga. Ja selle rahasse suhtumise, mis lugu sa jutustad, üldiselt sa saad selle päranduseks oma enese ema, isalt ja suguvõsalt ja antud ajastult, kui sina olid 3, 4, 5, 6, 7, 8 aastane, kui sa läksid poodi oma esimest jäätist ostma või midagi. Millise suhtumise sa rahasse üle võtsid? Ja millise suhtumis sa omad? Kas sa pigem kardad raha, vihkad raha, vihkad inimesi, kellel on raha,
Sa ei vihka inimesi, kellel on raha, vaid sa vihkad midagi, mis lugu sa jutustad seotult rahaga. Millist rahatraumat sa omad? Vastavalt sellele traumale, siis vastavalt sellele jutustatavale loole, kas rahavood jõuavad sinuni või rahavood ei jõua sinuni. Või jõuavad sinuni katkendlikult. Ehk siis tuleb nagu suur puhang, oi, mul on suur summa konto peal ja siis plaksti nädala 2-3 on ta nullis uuesti. Ehk toimub nagu lainetusena ja siis jälle pool aastat näpud põhjas ja võlgades ja kraapimised siia sinna poole ja siis sa võtad ennast kuskilt kokku ja lähed suure raha jahile, teed mingi projekti või asja, kus sa saad tõesti need, sa nagu oled jutustanud endale, et sa pead läbi suure, suure, suure vaeva töö higistamise ja kogu oma 24 tundi andma mitu kuud kuskile ja siis sa saad lõpuks selle raha. Kui sa võtaksid raha maailmast, raumad raha jutustatavad lood maha ja saaksid oma raha teema hästi rahulikuks. Osade inimeste maailm keerlebki ainult ümber raha. Iga tema minut on raha, iga tema tegevus, ta ei lähe tegevusse, ühtegi tegevusse ega ühtegi sündmusesse, mis ei teeni raha. Ta iga kord, iga ettepanek, mis talle tehakse, on see, et palju ma selle pealt teenin. Ja kui ta saab aru, et ta ei teeni, siis ta ei lähe isegi sellesse sündmusesse. Et kogu tema mõtted, emotsioonid ja tegevused on seotud ainult sellega, kui palju ma sealt teenin. Kui sa paned raha teema niivõrd kõrgesse ülistusse, et ta on suurem kui looja, ehk siis raha teed suuremaks kui Jumala, siis seal ootab sind ees kuristik. Sest et maailm on kuidagi taoliselt loodud, et sa ei saa teha midagi tähtsamaks, kui looja on juba loonud. Looja. Looming on esmane, siis tuled sealt sina, siis tulevad sul lähedased ja siis alles ridu rada pidi tulevad nii öelda ülejäänd maailmad. Nii, aga kui sa lähed ka raha suhtes üleni niivõrd põlastusse, et ma tõestan, et ma saan ka ilma rahata siin ilma selada, siis ka see on teine äärmus. See on ka teine äärmus. Ja kui sa midagi teed niivõrd põlastusse, siis sa kindlasti sama palju, kui sa paned põlastuse kaalukausile, paned sa midagi teisele poole ülistusse kaalukausile. Seega kõik need põlastused ja ülistused, ehk siis kõik see, mida sa tõmbad oma ellu, ja kõik see, mida sa väldid ja tõukad oma elust eemale, on lõpp kokku võttes tasakaalus. Sest et vastasel juhul sa kaotaks ära tasakaalu ja läheksid omadega oma teekonnaga kraavi. Kui sa leiad ennast tihti kraavist, põlviliporist ja nurka surutuna ja haigevoodist ja Siis suurema tõenäosusega sa juba tegeledki, kas sa oled niivõrd palju midagi pannud ülistusse oma temaatikates, ehk siis ma tahan seda veel ja veel ja veel ja veel ja rohkem ja rohkem ja rohkem ja rohkem,
noh, kui sa paned seal, ma ei tea, magusa söömise ülistusse, siis loomulikult, mis juhtub, kui sa sööd ennast magusaga iga päev rohkem ja rohkem ja rohkem. Kui sa lähed seal suitsetamisega sõltuvusesse, siis loomulikult sa saad seal endale vastavalt suitsetamise haigused, millega sa lähed äärmuslikuks ja siin koristatakse ära. Kui sa lähed seal mingisuguste rahustitega ja muude nii öelda narkootikumidega üle piiri, siis samamoodi koristatakse sind ära. Samamoodi, kui sa lähed oma tervisliku toitumisega niivõrd ülistusse, mil sa unustad ühel päeval ära ja oma söömise, siis loomulikult sa jõuad seal anoreksiani kohale ja taaskord koristatakse sind ära. Lugu ongi selles, et kõikide nende tõmbumiste ja tõukumiste taga on tegelikult lood ehk traumad. Ja lood ehk sündmused meie elus, millest ei ole puhtalt elu tervelt läbi mindud, vaid mingi emotsioon on jäänud ülesse ja sa õpid seda emotsioonist läbi minemist veel endiselt õpid, igapäevaselt õpid. Näiteks kui su elus on miski lastega seotud trauma, oled kaotanud, näiteks rasedus on seal katkenud, siis iga järgmine rasedus, sa niivõrd soovid ja siis hakkad seda üle muretsemist ja siis tuleb seal tohutu pinge ja lõpuks on selle pinge najal, sa ei saagi enam rasedaks jääda, selle pärast, et antud keha osa allpool naba ja üleval pool põlvi on niivõrd üle pingestatud, et ükski seemnarakk ei suuda seal pingestatud kehas isegi mitte munarakuni kohale ujuda. Miks toimub see, et kui esimene laps on just kui nii öelda tehislikul kujul sinna kehasse istutatud, ja emal on laps olemas, miks see teine rasedus ja kolmas rasedus järsku nii lahedalt ja lihtsalt tuleb, sellepärast, et ema on esimese lapsega niivõrd tegevuses, et tema keha läheb selle koha pealt lõdvenemisse, rahunemisse, pinge kaob sealt ära ja seemnerakud saavad lahedasti õigesse kohta õigel ajal kohale ujuda. Lastega seotud traumad on, me saame päranduseks veel põlvest põlve oma emadelt ja esiemadelt. Ja seal on täpselt samamoodi, on tõukumised lastega ja on tõmbumised. Tõukumised on see, et kas ma saan hakkama. Kas ma saan selle rasedusega hakkama? Kas ma saan emaks olemisega hakkama? Kas see mees on ikka õige mees? Järsku ma peaksin selle raseduse ikkagi katkestama, selle pärast, et me ei tule toime sellega ja mu emal ja vanaemal ja nendel juhtus ka veel niimoodi. Ja ma pigem olen seda meelt, et meie, sul on vereliinis jutustus, kuidas ei saadud hakkama. Ja siis sa lähed laste katkestamise peale välja. Aga see on laste tõukumine, mis on seotud vereliinis olevate lastega juhtunud traumadega. Ehk siis sinu tõmbumised ja tõukumised ei ole suurenisti üldse teadvustatud kujul, vaid toimuvad alateadlikul kujul. Kui näiteks seal perekonnas on juhtunud, et lapsed on... Riik on sekkunud ja lapsed on lastekodusse jõudnud, siis antud suguvõsa ülejäänud naised on vägagi valvel selle koha pealt, et nende lastega ei juhtuks seda, mis juhtus suguvõsas teatud lastega.
ja seega nad võivad minna suure hirmu tõttu, et ma pigem katkestan ära raseduse, kui see, et ma võibolla ei saa hakkama laste üles kasvatamisega. Nii, võtame veel siin. Näiteks tõukumised ja tõmbumised on ka see, et temaatika nagu seksuaalsuse temaatika. Millis seksuaalsuse lugu sa endale jutustad, kas sa pigem tõmbad vastassu esindajaid enda poole ja oled avatud Roomia ja Julia suhte nii-öelda võimalikustega või sa pigem lähed vältimisse. Vältimisseni kuni selleni välja, et sulle ei jõua neid peikasid sinu ilma välja, ei kutsuta kohvikusse, ei jõua voodi elu ja seksuaalmaailma tundma õppimisse sa ei jõua. Selles suhtes, et see vältimine saab alguse juba väga sügavas lapsepõlves. Teisel, kolmandal, neljandal, viiendal, kuuendal, seitsmendal eluaastal, mil sinu ema suure tõenäosusega tegeles oma isa vältimisega. Ja isa, kes seal, ma ei tea, järsku sõitsetas ja purjutas ja siis juba toimus mees liini vältimine. Ema vältis, seda purjus isa ja tema jõuramisi seal voodiserval. Ja sa õppisid selle niivõrd puhtalt ja selgelt ära, et ka edaspidi sa tegeled suure nisti potentsiaalsete meeskandidaatide vältimisega, kuni selleni välja, et sa ei jõua seksuaalteemadeni nagu üldse tundma õppida, mis asi on seksuaalsus, mis asi on orgasm, mis asi on erogeensed piirkonnad, mis asi see seksuaalsus üldse on. Ja sa võidki läbi elu minna täiesti meesliini vältimisega välja, sul võib olla isegi mees on olemas ja kõik taoline, aga kui mees tuleb ka perekonnast, kus ka tema isa tegeles oma naise vältimisega ja käis küla peal muude tüdrukuid himustamas, siis poeg õppis ära ka naise vältimise ju oma isa pealt. Sest et isa näiteks, kui ei armastanud seal oma ema, oma naist, isa kese, nüüd läheb sassi kõik on ju. Ma räägin pojast, kelle isa ei armastanud oma naist nii öelda seksuaalselt ja ka tegeles vältimisega. Ja siis suure tõenäosusega võibki nüüd see naine, kes on õppinud ära oma emalt meeste vältimise ja siis on mees, kes on õppinud ära oma isalt naiste vältimise, saavad kokku ja nendivad, et nad elavadki koos nagu kaks sõpra või... Aga noh, kuidagi see maailm on niimoodi üles ehitatud, et ikkagi me tahaksime seda pesa punuda ja kellegagi koos olla ja aga samas ei olta üldse kursis sellega, mis on sinu tõmbumiste ja tõukumiste taga olevad lood, et need on õpitud lood ja et need on traumad ja nendest tuleb välja tulla, läbi minna ja välja tulla ja tõdeda, et ma ei ole jõudnud seksuaalteemadene lähemani, sest ma olen tõukanud seda seksuaalteemast ennast kõigak nagu kaugemale ja ma ei, noh, mitte, et seksuaalteemad võiks ülistada kõrgustesse. Ei, kui sa lähed seksuaalteemadega ülistusse, siis loomulikult sa leiad sealt kuristiku. Aga kui sa lähed ka seksuaalteemade vältimisse, siis sa leiad ka selle kuristiku, et su kehal hormonaalne liikumine on tasakaalust väga-väga häiritud ja väga väljas. Nii. Ma vaatan, mis ma olen veel siia. Noh, näiteks seal autoga seotud traumad.
sa lähed vältimisse, noh teada, et kui sul on mingisugune libe taga või pime taga mingisugune trauma olnud, sa lähed ka vältimisse, sa hakkad vältima pimedat ja libedat ja sõidad ainult suvel ja ainult valges ja sul on isegi jutustus selle kohta, et oi, ma olen kanapime ja ma ei saagi öösel sõita, ma ei näe öösel mitte midagi ja sul on isegi jutustused ja jutustad ennast siis kanapimedaks ja see jutustus toimib. Ja see toimib niimoodi, et sa tõesti ei näe enam varsti pimedas. Kui sa jutustaksid endale, et oi, mul on öökulli silmad ja sõidad lihtsalt aeglasemalt ja jõuad kohale küll ja lähed läbi oma hirmu isegi siis, kui sul on lapsepõlvest nii öelda saadud need avariilised traumad. Näiteks minu puhul on see, et kuna minu ema ei teinud juhilubasid, mu vanemõde ei teinud, siis mu teine vanemõde ei teinud ja siis mulle tundus, et kui mina läksin tegema, siis ma tundus ka, et meil ju ei ole kombeks olnudki ja pealegi minul see kindlasti ei õnnestu ja ma ei tea, miks ma sellised jutustusi endale nagu jutustasin, aga kuidagi nagu sisemine, et selline trots oli, ma ikka pean ära tegema ja ma pean ja alguses oli niivõrd keeruline ja raske, ma olin nii närvis seal ja ma ei saagi aru, kelle närv see oli üldse, aga nüüd, kui ma nagu olen juba 21 aastat roolis olnud ja siis ma nendin, et see oli minu suguvõsa naisliini autohirm. See on üldse minu hirmgi, aga ma kantsin kogu naisliini autohirmu just kui nagu enda peal välja iga kord, kui ma läksin autosõitu tegema. Ja see oli tohutu vältimisega, ma kõigak vältisin seda, aga ikka pidin aja kirja panema ja ikka pidin ja kohe ma tegin 2 aastat tegin autojuhilubasi. Vaat. Ja nüüd ma saan selle üle nagu naerda, aga see oli minu jaoks ikka tõsise vältimisega läbi minemine ja lõpuks ikkagi edu saavutamine. Nii. Suhted, lähedastet suhted. Inimesed, kes väga igatsevad, oi, kus on see minu, ma pean ikka, kelle, ma ei oska üldse üksinda eladagi ega midagi. Või siis inimesed, kes kui suhe vähegi lähedasemaks hakkab minema, tõsisemaks hakkab minema, siis hakatakse seda suhet järsku vältima, selle pärast, et tekibki see nii-öelda hirm sinna, ta mõlemal juhul on hirm. Hirm üksi olemises ja hirm tõsisesse suhtesse minemise ees. Mõlemal juhul on tegu ju hirmuga. Ja inimesed, kes kardavad üksi olla, nad peavad sellest üksi olemise hirmust läbi minema ja õppima endaga suhtesse minemist. Ja inimesed, kes kardavad tõsiseid ja väga-väga lähedasi suhteid, et seal lõpuks mind jäetakse maha ja ma saan jälle nii haiget, ma pigem jään selleks pealiskaudseks suhtlejaks ja käin kohvikus ja kinos ja reisin ja käin voodis ära, aga ülejäänud läheb liiga tõsiseks ja seal saab ainult valus. Ei, ka seal tuleb läbi minna ja lubada endale lähedaseks olemise, ossaraks kus väljas möllab. Mets on pool pikali akna taga. Ehk siis suhtesse minna ja ka kogeda seda, et kui ongi valus, siis tõdeda on valus, aga armastada see suhe terveks. Armastan ennast, teda ja selle suhte terveks.
Igal juhul on täpselt samamoodi tegemist, kas siis tohutu tõmbamisega üritad endale kedagi oma ellu tõmmata. Selle taga on trauma. Või sa väldid sügavaid lähedussuhteid, mille taga on ka trauma. Mõlemal juhul on vaja trauma esile tuua, nina ette panna, traumaga saab ka dialoogi asuda ja sellest läbi minna. Tänane saade on siis üles kutsutud taolisel mõttel, et palun vaadake, mis on see, mille poole te nii kümne küünega ihalete. Noh, just kui tahate oma ellu tõmmata, muud kui ihalete. Igal juhul on tegemist mingi sellise natukene illusioorse ihalemisega, mis ei ole päris eluterve versioon ja vaadake ka üle oma kõik need tõukumised, mida te tahate oma elust võimalikult kaugele tõugata ja mida te oma elus võimalikult palju nagu väldite, et seda mitte kunagi ei juhtuks. Ka seal on traumad, aga ka see tuleb nii öelda laua peale panna ja sellest läbi minna. Sest et vastasel korral te kaotate mõlemal juhul ära väga palju eluenergiat. Kas tohutult millegi poole keel ripakil joostes te kaotate ära eluenergiat või siis tohutu jõuga vältides ja põgenedes millegi eest tulist jalu, ta saab teid nii kuni kätte. Ja te kaotate ära mõlemal juhul väga palju eluenergiat, aga te ei olegi saanud oma enese elu elada sellel ajal. Traumad, mis on meie sees, mis muudku kestavad ja kestval kujul olevad traumad kipuvad korduma ja väga sarnaseid situatsioone uuesti ja uuesti üles kutsuma, mida nimetataksegi perekonna muster programmideks, süsteemideks. Need perekonna vereliini või antud ajastu moodsad tõmbumised ja moodsad tõukumised. Endaga tuleb ausaks jääda. Need nina ette panna ja neid nendele alistuda. Isegi nentida, et ja ma kardan lähedaid suhteid ja ma pigem väldin läheduslikke suhteid. Isegi selle välja ütlemine juba läheb asi nagu mahedamaks, rahulikumaks, pinge kaob sealt tagant ära. Vaat selline tõmbumiste, tõukumiste ja vältimiste saade siis seekord. Ma vaatan. Nii. Mul on siin ka inimesed, kes kardavad muutuseid. Nad väldivad niivõrd muutuseid, et nad pigem otsivad seda turvalisust, turvalist, muutumatut. Noh, kas ma saaks lõpuks ka turvalise olukorra, kus mitte midagi enam ei muutuks ja siis ma saaksin rahulikult seal puhata ja nautida ja mängida ja lalalalalalala. Tead, elu ei jää kunagi seisma. Elu läheb alati edasi. Ja lugu on selles, et kas sa lähed eluga edasi või sa elu läheb ilma sinuta edasi. Aga elu läheb edasi nii kui nii. Kas sa lähed kaasa või sa ei lähe kaasa. Kui sa kaasa ei lähe, siis sa lohised kaasa. Ja lohisemine on juba kannatuslik. Seega, kui sa lähed vabatahtlikult, rõõmsalt, hea meelega ja lepid sellega, et elu on muutumises.
kui sa ikkagi kardad muutumisi ja tahad ühte, noh, niimoodi tahaks turvalist meest ja turvalist töökohta ja turvalist palka ja turvalist kodu, mis kunagi ja turvalist elektriarvet ja kui, noh, oleks midagi, millega saaks niimoodi no, arvestada, et kõik oleks arvestatud just kui. Lugu ongi selles, et kui sa tuled kehastuma, siis sa tuled siia elukogemuslikku energeetilist tarkust koguma. Aga kui kõik ümber ringi läheb staatiliselt, jääb paigale ja sa arvad, et siis sa nagu su elukogemuslik tarkus kogumine toimub edasi. Ei toimu. Kui kõik läheb staatiliselt, jääb paigale ja ilmub kohale selline, et kõik päevad on ühte moodi, siis sa põhimõtteliselt sa võid ennast kinni müürida. Sa võid panna oma elu müüritud kujul võimalikult stabiilsesse, võimalikult turvalisse, võimalikult kontrollitud puuri. Mida rohkem on müüre, maske, kilpe ja kontrollitud puure kontrollitud lukkudega, seda enam tuleb elu ja rebib need sinu käest kõige just kui verisemal viisil. Ta tirib sind kaasa. Seega on tegemist jällegi traumaga. Kunagi juhtus midagi, mida sa ei saanud kontrollida ja nüüd sa üritad ülejäänud elu kõike midagi kontrollida ja see toob ainult uusi traumasid kaasa. Ja siis sa räägid seda turvalisuse ja tahaks millegi peal ometigi kindel olla. Ainukene kindel oleks siin maailmas on selle peale, et see on looja looming ja ma mängin sellega kaasa. Ainukene kindel asi siin maailmas on see, et millegi peale ei saa kindel olla. Ja kui sa ühel päeval sellest aru saad ja lubad minna muutusesse ilma milleski poole kümne küünega ihaledes ja milleski kümne küünega mitte lahti lastes, siis lugu läheb kergemaks, helgemaks, rahulikumaks, vaiksemaks ja nagu te näete, mul saabub isegi vaikus eetrisse, sest no sõnad saavad selle koha pealt otsa, no ei ole loodud sõnu, mis tähendab seda, kui kõik on korras. Ja isegi see kõik on korras läheb muutumisse ja ta muutub järgmisel hetkel uueks. Ja isegi nüüd on kõik korras ja isegi nüüd on kõik korras. Imelikud ilmad väljas ja isegi see on kõik korras. Nii, te saate seda saadet kommenteerida, te saate jagada ja te saate Mailise saateid ka toetada. Ja üks ta puha, kas Mailise saateid vältides, Mailise saateid oodates või Mailise saateid toetades. Ma tänan kõiki toetajaid, keda ma saan ka ette lugeda. Mul on siin nimekiri olemas. Nii, kallis Karmen Liba, Külliki Jürine, Libika Krupkin, Eha Kägu, Helina Maripuu, Liivi Raud, Siiri Erman, Marleen Johannes, Helbe Polukainen, Anneli Põvvat, Lii Lillemäe ja Maire Unt. Ma tänan. Nii pikk nimekiri, ma ei olnud kaua aega inimeste nimesid ette lugenud ja nüüd ma võtsin ette ja kirjutasin kõik ülesse. Mul on nii hea meel. Ja teile olgu siis pühendatud Mailise saated ja ka järgnevad saated. Ma tänan. Kõike ilusat teie järgmisesse ja uutesse päikese kiirtesse ja kevadesse.